Сіз жаңа, әрі жетілдірілген тауар өндіруді қалай жүзеге асыруды білмей жүрсіз бе? Ендеше, салалық конструкторлық бюролар қызметіне жүгініңіз. Мемлекет президенттің индустриализация бағдарламасы аясында жеке және заңды тұлғаларға конструкторлық бюролар арқылы көмек беруге дайын. Конструкторлық бюролар сізге конструкторлық құжаттама әзірлеу, технологиялық үдерістер дайындау, үш өлшемді басып шығару технологиясын пайдалану арқылы эксперименталды үлгілерді жасау және тағы да басқа қызметтер ұсынады. Толық ақпарат технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік сайтында.